Azul fell-awen, azul fell-akent, anṣuf yes-wen, anṣuf yes-kent ar le code de la route 2018. Et kemmini neɣ keččini ara yesɛeddin le code de la route 2018-agi, faites attention, parce qu'il y a un piège, yufa-d yiwen upanneau d ajdid, ilaq ad t-tissinem, ben nufa-t-id dagi di Bni Ksila, quelque part, arwaḥ ad twayem, هبوط الطريق. Attention ay atmaten, d abrid i iṣubben. Donc ma iṣubb ubrid ay atmaten, aniwer izmer ad iṣubb ubrid? Izmer kan ad iṣubb ubrid ar ddaw ubrid, ur izmer ad iṣubb ubrid ar nnig ubrid. Donc ma twalam abrid iṣubb ar ddaw ubrid ay atmaten, ur ttṣubbet ara akked-s. Parce que netta déjà abrid iṣubb ar ddaw ubrid, imagine kunwi anda d-tafem iman-nwen. Voilà. Donc abrid هبوط الطريق. الطريق tbuṣaḍ-aneɣ, tṣubb ar ddaw ubrid. Ddaw ubrid, nnig ubrid, yeqrar-is d abrid, wa ṭariq, d acu i k-yewwin ar ddaw ubrid? Azul fell-awen, ihi la dernière fois nesken-awen-d akken qqaren abrid neɣ apanneau هبوط الطريق. Ass-agi ad nwali aniwer iruḥ ṭariq, ay atmaten, anda yedda ṭariq. Wa ṭariq! Ṭariq! Atan ay atmaten, ihi ṭariq iṣubb ar ddaw ubrid akken d-nnan swaswa. Ad k-id-ihdu Rebbi, ncallah, ad k-id-yerr Rebbi s abrid. Ad k-id-yerr Rebbi s abrid a ṭariq. Ad k-id-yerr Rebbi s abrid a ṭariq. Azul fell-awen, uma qɛeddan ihi nɛedda deg ubrid, nufa-d liḥala n ubrid-agi, nufa-d imir n ubrid-agi, nufa-d هبوط الطريق, meḥsub ṭariq yeffeɣ abrid, yeffeɣ iberdan. Ad nḥewwes ad nẓer d anwa ṭariq-agi, ad nṣubb ɣur-s, bac ad nẓer ma yella yeqqur uqerruy-is, neɣ yejhey, neɣ yedderwec, neɣ ur ẓriɣ d acu t-yuɣen. Nufa-d ṭariq-agi atmaten, nufa-d طريق فاسد, ak qqaren yefsed ṭariq-agi. Finalement, d ṭariq i ifesden, mačči d wigad i ixedmen abrid-agi atmaten, d ṭariq i ifesden. Nekk ǧǧayeɣ d nitni i ifesden meḥsub. Les corrompus d wigad i ixedmen abrid-agi, ččan-as les caniveaux, ččan-as rebɛa les couches n lgudru, je ne sais pas quoi, mais finalement, d ṭariq i ifesden. Saḥit a ṭariq, ad teffɣeḍ iberdan yerna tfesdeḍ. Saḥit a ṭariq, tanemmirt a ṭariq.